Паянтан патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне вӑхӑтра тытайманнисемшӗн хушма тапхӑр пуҫланать. Ҫак тӗрӗслеве иккӗ паллӑ илнисене те хутшӑнтарӗҫ. Кун пирки паян вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен лару патшалӑхӑн патшалӑх экзаменӗ мӗнле иртнине тишкернинчен пуҫланчӗ. Математикӑпа тата вырӑс чӗлхипе республикӑра 7000 яхӑн ҫын экзамен тытнӑ. Ку тӗрӗслев витӗр пурин те тухмалла. Унсӑр пуҫне кашни вӗрентекен вӑтамран виҫӗ-тӑватӑ хушма предмет суйласа илнӗ. Ытларахӑшӗ обществознани. Унсӑр пуҫне физикӑпа, историпе тата биологипе пӗлӗвне тӗрӗслекен те сахал мар. Экзамен 38 вырӑнта иртнӗ. Ӑна йӗркелеме 3000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Пур класа та металл тӗрӗслекен тата видеосӑнав хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Пирӗн республикӑна Рособрнадзор уйрӑмах тимлӗ сӑнать. Ҫакӑ иртнӗ ҫулсенче пысӑк балл илекенсем йышлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Апла пулин те вырӑс чӗлхипе пиллӗк илекенсем пӗлтӗрхи чухлех. Иккӗ илекенсем вара сахалланнӑ. Сӑмах май, кӑҫалтан сахал балл пуҫтарнисен экзамена тепӗр хут кӗме ирӗк пур. Тӗрӗслеврен кӑларса янисен вара тепӗр ҫулччен кӗтме тивӗ. Телефонпа тата шпаргалкӑпа усӑ курнӑшӑн пурӗ 28 ҫынна экзаменран кӑларнӑ. Канмалли кунсенче пирӗн республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнисен спартакиади иртрӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе Сергей Мельников министр паллаштарчӗ. Ӑмӑрту ҫӗршывра пӗрремӗш хут пулчӗ, тӗнчере те кун йышши мероприяти урӑх ниҫта та ҫук. Спартакиадӑна 56 регионти 500 ҫын хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех Беларуҫран, Таджикистанран, Узбекистанран, Сербирен спортсменсем килме кӑмӑл тунӑ. Ӑмӑрту программинче 200 тата 400 метра чупасси тата эстафета. Кунта тивӗҫлӗ канӑва тухнисен чупма, сикме тата тӗрлӗ чӑрмава парӑнтарма тиврӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтарту тӑрӑх пӗрремӗш вырӑнта Кемӗр облаҫӗн команди, иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнта Пермь тата чӑваш спортсменӗсем. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши мероприяти аслӑ ӑрури ҫынсене хавхалантарнине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республики чысӗпе хисепӗ тӗрлӗ региона саланать.